Silaannakkut imaatigullu angallannermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqartoqareernerani Air Greenlandimi atorfinnik atorunnaarsitsisoqassaaq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nutaaq pillugu arlalinnik ilanngutassiassaqassaagut aallakaatitsinittalu ingerlanerani kingusinnerusukkut Inatsisartunut attaveqarumaarluta. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallartippallaartinnatali kiffartuussinissamut isumaqatigiissut qanoq imaqarnersoq takoqqaalaariartigu. Ilaasunik angallassinermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ippassaq naammassineqarput. Air Greenland, Disko Line aamma Norland Air angallassisussatut isumaqatigiissuteqarfigineqarlutik. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit januaarip aallaqqaataani 2017-imi atuutilissapput. Isumaqatigiissut ukiumut 123,3 millionit koruuninik naleqarpoq. Pilersaarutaasuniit, tassa 121,4 millionit koruuniniit 2 millionit koruuningajannik amerlanerulaarlutik. Isumaqatigiissut Air Greenlandimut Disko Linemullu ukiuni sisamani atuuttussaq, Norland Airimut ukiut sisamat affarlu atuutissaaq. Air Greenland, Disko Line kiisalu Norland Air kiffartuussinissamik Naalakkersuisunit isumaqatigiissuteqarfigineqartut sumi qanorlu kiffartuussissanersut misissulaariartigit. Siullermik Air Greenland tikeriarutsigu. Avannaani, tassa Qaanaami, Upernavimmi Uummannami nunaqarfiinilu qulimiguulinnik sulusalinnillu kiffartuussisassaaq. Air Greenland har jo budt på opgaverne og vundet opgaverne Air Greenland neqerooruteqarsimavoq avannaanilu kiffartuussinissamut ajugaasimalluni. Ullutsinni nalunngereerikkagut suliassarai, annertunerusumik allannguuteqartoqanngilaq. Taakkuinnaanngillalli. Aamma Tunumi, tassa Tasiilami Ittoqqortoormiinilu kiffartuussisassaaq. Maluginiarullu Kujataani kiffartuussisassanngimmat. Taavalu Disko Line qiviariarutsigu. Aasakkuinnaq kiffartuussisareerluni aappaagumiit ukioq kaajallallugu kiffartuussisalissaaq. Qeqertarsuullu Tunuaniit, Kitaani Kujataanilu umiarsuarsinnaalissaatit. Meeraaguit utoqqalinersiaqarlutilluunniit taava akikinnerusumik bilitsisisinnaassaatit. Pisariaqavissagaangat Disko Line qulimiguulinnik attartorsinnaavoq. Men har jo også behov for, at Imaatigut angalalluni tikinneqarsinnaanngitsut qulimiguulimmik tikinneqartassapput. Kiisalu timmisartoqatigiiffik nutaaq Norland Air tikinnariartigu. Tunumi taakkua kiffartuussissapput. Det er nyt på den måde, at det er første gang, at Norland Air har en Norland Air nutaajuvoq. Aatsaavissuarlu kiffartuussinissamut isumaqatigiissummik pissarsilluni. Maannakkut Norland Air Tunumi iluatsilluartumik timmisartuussisarpoq. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen attaveqarfigissavarput. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut Inatsisartuni ilaasortanit qanormita isumaqatigiissutigineqartigaa? Tassa siullermik oqaatigisinnaavara partiinit tamanik akuerineqarmat, tassa una 12-it tungaanut ukiullit taavalu pensionillit akikillisaavigineqarnissaat. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamiillu tassa aningaasat 1,7 million koruunit saniatigut aamma tunniunneqarlutik. Nuunu, isumaqatigiissutaanngitsut suusimappat? Tassa una assersuutigisinnaavara Disko Line Air Greenlandilu uku imminnut iluamik sulisuleqatigiinnginnamik assersuutigeriarutsigu Qaqortuminngaanniit Nuummukarniaraanni. Tassa Narsarsuarmukaraanni angallammik Narsarsuarmullu apuulluni timmisartoq aallareersimasoq Nuummut. Tassani illit nammineq pisuussutiginngikkaluarlugu kisianni bilitsimik nutaamik pisisariaqassuutit Narsarsuarminngaanniit Nuummut. Tassa taanna illuatungiliuttunik akuerineqanngilaq, kisianni uani naalakkersuisooqatigiinnit akuerineqarluni. Ja, suleqaterput Nuunu Isbosethsen uterfigeqqissavarput. Ukioq nutaaq aallartippat Disko Line A/S Kujataani ilaasunik angallassinermik isumaginnittunngussaaq. Imaatigut silaannakkullu angallassinerit Kujataani ataatsikkut ingerlanneqalissapput. Kiffartuussineq eqaannerusoq akikinnerusorlu Kujataamiunut neriorsuutigineqarput. Ukiortaaq aallarnerfigalugu Kujataani qulimiguulinnik imaattunik angallassinerit ikileriarujussuassapput. Akerlianik angallatinik imaattunik angallassisoqarnerulissalluni. Ukiorpassuarnimi Air Greenlandip Kujataani ilaasunik angallassinermik isumaginnittoreersoq Disko Line A/S ukiortaaq aallarnerfigalugu Kujataani angallassisunngussaaq. Air Greenlandiminngaanniit tigusussanngorparput Kujataani angallassineq. Silaannakkut immakkullu angallanneqarnissaq Kujataani periarfissanngoqqissaaq. Helikopterimik attartussuunga Air Greenlandiminngaanniit, taavalu taassuma saniatigut aamma angallaserput ataaseq immaqa siullermik Avia Ittuk, taavalu Blue Ice Explorer Kujataaniittoq suleqatigalugu angallatinik angallassisassuugut, angallatit angalaarsinnaanngikkaangata taava helikopterimik ingerlaartassuugut. Angalaniarneq pitsaanerusoq akikinnerusorlu Disko Line A/S-imiit Kujataamiunut neriorsuutigineqarpoq. Neriuppugut Kujataani angallanneq pitsaasut taavalu aamma innuttaasunut akikinnerusoq ingerlassinnaassallugu. Kujataani illoqarfimmiit illoqarfimmut taavalu nunaqarfinnut helikopterimik angalaniaraanni akisuukasiuvoq. Assersuutigalugu Qaqortumiit Nanortalimmut inersimasoq siumuinnaq kilometerit 100 angalaniaruni 803 koruuninik akiliisariaqarpoq. Qanoq akikinnerulissanersoq Disko Linemiit massakkut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Oqaatigiuminaakkallarput taakkortaa, kisianni helikopterimik soorunami angallanniaraanni aki allaassooq angallatininngaanniit sanilliullugu. Disko Linellu Kujataani angallassileruni qanoq amerlatigusunik sulisoqarnissaq qanorlu tamakkua aaqqissuunneqassanersut aamma massakkut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Tassa Air Greenland qanimut suleqatigisussaavarput, aamma oqaloqatigalugit aallartissavarput ulluni qanittuni. Taava takutikkumaarpoq qanorpiaq ingerlaqqissanersugut. Kisianni uani siusippallaalaarpoq erseqqissumik taassuma oqaaseqarfiginissaanut. Ukiortaartinnagulu Disko Linemik ingerlatsisut pilersaarusiorlutik suliassaaleqinavianngillat. Amerlasoorpassuit ulluinnarni atugassagut inissitsiterniartussaavugut piffissaq sivikitsoq atorlugu. Neriuppunga taanna januaarip aallaqqaataani naammaginartumik naammassisinnaassallugu. Air Greenlandillu Kujataani sullissineq tamakkiisoq tigummiunnaarpagu tamanna kinguneqarnerlussaaq. Tassami Air Greenland atorfinnik amerlasuunik atorunnaarsitsisussanngorpoq. Sulisullu 45 eqqugaasussanngortut Air Greenlandip pisortaanera Michael Højgaard ilisimatitsivoq. Kujataani silaannakkut imaatigullu ataatsikkut angallassisoqalertussanngornera Air Greenlandip heliportiinik matusineranik atorfinnillu atorunnaarsitsinernik kinguneqassaaq. Air Greenland Kujataani ilaasunik angallassisuuginnissamik aamma neqerooruteqarsimagaluarpoq. Disko Lineli kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarfigineqarluni. Kujataani heliportini sulisut 14-iusut akornanni qassit soraarsinneqassanersut maanna oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Ullunili tulliuttuni kikkut soraarsitaassanersut imaluunniit atorfinnut allanut nuutsinneqassanersut aalajangerneqassasoq Air Greenlandimiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Nuno Isbosethsen, Air Greenlandip atorfiit 45 atorunnaarsinniarpaat. Taassuma saniatigut paasissutissat allat suut saqqummiunneqarpat? Air Greenlandiminngaanniit tigussaasutut tassa saqqummiunneqarput Nanortalimmi, Qaqortumi Narsamilu heliportit matuneqarnissaat. Taakku saniatigut allanik tigussaasunik saqqummiussinngillat. Tassa kisiat oqaatigineqarpoq Kujataani angallanneq annertuumik eqqorneqassasoq. Maannalu nikorfaqatigaakka Jens Immanuelsen, Kujataani silaannakkut angallanneq eqqugaaqqilerpoq. Pitsaanerpaamik aaqqiisorivisi? Tassa siullermik oqaatigisariaqarpoq isumaqatiginninniarneq sinaakkusiit aallaavigalugu Naalakkersuisut piginnaatinneqaramik isumaqatigiissutissat mitsingiisiaat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami amerlanerussuteqartumik tusaatissatut tiguarput. Taamaalilluni Kujataani silaannakkut immakkut angallanneq atuuttussanngortinneqarluni. Sara Olsvig, ilissi illuatungiliuttuni nukittunerusinnaasimanngilisi? Pissutsit aatsaannguaq nassuiakkatit, Qaqortumiit assersuutigalugu Nuummut angalassagaanni atuuttut, Diskobugtimi Qeqertarsuup Tunuani atuutereerput. Taamaammallu Inuit Ataqatigiinniit apeqquterpassuarnik Naalakkersuisunut ingerlatitsivugut uani suliami. Aammalu naalakkersuisoq siunersiorneqarnissaa piumasarisimallutigu tassanilu apeqqutigisaqattaaraluarparput ilisimaneqannginnersoq pissutsit taakkua taamaareersut, aamma Qeqertarsuup Tunuani aammalu akuersaaginnarniarneqarnersoq pissutsit taamaareersut qaavatigut suli ajorseriaateqarnissaat. Tassanut tupigaarput allatut aaqqiisoqarsinnaasimanngimmat. Isumaqarpugut ingerlatseqatigiiffiit assigiinngitsut massakkut marluk atorneqarnissaannut ukioq naallugu minnerpaamik ingerlatseqatigiiffiit imminnut ataqatigiissaarinerunissaat piumasarineqartariaqartoq. Tamannalu pillugu suliniuteqarnissamut uagut assagut isaakkaluarpagut. Jens Immanuelsen, uku Air Greenland Disko Lineilu suleqatigiinnerunissaat anguneqaqqaarsimasinnaanngila? Aap, tassa siullermik maani isumaqatigiissut taakkununnga pisitsaappiliit tunniunneqarpoq. Taamaattumik aamma taakku sulippeqarfiit pisitsaapput tigusariaqarpaat qanoq ilillutik angallannerat ataqatigiissumik ingerlanissaanut suleqatigiinnissartik. Taannali kaammattuutigineqarsinnaavoq sulippeqarfinni kiffartuussinermi isumaqatigiissumik suliassami tigusaqartunut. Sooq tamanna qulakkeeqqaarnianngilasi? Soorunami Naalakkersuisut isumaqatigiinniarneranni sulippeqarfinni taakkununnga pinngitsaanani inuiaqatigiinni kiffartuunneqarnermi isumaqatigiissut aallaavigalugu angallatsinissaq pitsaanerpaajunissaa qulakkeerniarneqarsimasoq takusinnaavarput aningaasallu sinaakkusiit ilivinni pisimalluni. Tassa una ukiuni tallimani atuutussaavoq. Qanoq allannguinissamut ilissi aqqutissiuiniarpisi? Inuit Ataqatigiinni erseqqissumik nalunaarpugut partiit naalakkersuisooqatigiit, isumaqarpugut peqatigaluta massakkut aaqqiinissamut nassaarniartariaqartugut. Takusinnaavarput akuersaarneqarsinnaanngilluinnartoq inunnut taama amerlatigisunut taama ajorseriaateqartiginissaat, kiffartuussinissamillu isumaqatigiissutitut taagaluarlutigit akerliatigut kiffartuussiunnaarnermik isumaqatigiissutitut taasariaqaraluarlutik. Taamaammat politikkikkut massakkut issiaqatigiittariaqarpugut uagullu assavut isaappagut aamma aningaasanik nassaarnissamut oqaloqatigiinnissamut aaqqiinissamut isumaqarpugut piffissanngortoq. Jens Immanuelsen, allannguuteqarsinnaanissaa ilimagisinnaassavarput? Maanna kiffartuussinermi isumaqatigiissut aningaasat Inatsisartuni sinaakkusiineqartut aallaavigalugit naammassillugu suliarineqarpoq. Taamaattumik siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu takusinnaavarput inuiaqatigiit iluanni angallannik allanngorterisariaqartugut, soorlu mittarfiit ilaat ilanngullugu eqqarsaatigalugit sukkanerusumik aaqqitsitilluta. Kiffartuussinermi isumaqatigiissut pitsaanerusut qulakkeerniarlugu. Unami ukiut tallimat atuutussaavoq. Aap, maannakkut isumaqatigiissutaasut Inatsisartut aningaasatigut sinaakkusiissaat aallaavigalugit isumaqatigiinniarnermik aallaaveqarpoq. Taamaattumik immikkut aningaasaliissuutaasut 1,7 millioner eqqaassanngikkaanni maannakkut isumaqatigiissut ukiuni tulliuttuni atuuttussaavoq. Soorunami pitsanngorsarneqarsinnaanerani qaqugukkulluunniit oqaloqatigiinnerit pinissaanut uanga aamma piareersimavunga, kisianni sinaakkusiisat Inatsisartuni aallaavigalugit suliarineqarnera maannakkut naammassivoq. Qularnanngilaq, oqallinneq suli ingerlasinnaavoq. Jens Immanuelsen, Sara Olsvig, qujanaq persersinnaasasi. Nuna tamakkerlugu nakorsiarniarlutik sianertut ulluni makkunani iluatsitsinngitsooratarsinnaapput. Nakorsiarnissamummi inniminniiniarluni akeqanngitsumik sianerfigineqarsinnaasut attaveqaataat ajortut peqqinnissaqarfimmit ullumi nalunaarutigineqarpoq. Sumiiffiit ilaanni sianernermi attavilunneq malugineqarsinnaassaaq, sumiiffiilli ilaanni sianertoqarsinnaanngikkallarpoq. Napparsimmaviilli oqarasuaataat allat, tassa akiliilluni sianerfissat suli sianerfigineqarsinnaapput. Attaveqaatit iluarsineqarnissaat piaartumik sulissutigineqartoq Nuummi peqqinnissaqarfimmit ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Eqqakkanut ikuallaavik atorsinnaanngitsoq, eqqaavissuaq nakkutigineqanngitsoq, kiisalu karsersuit savimanngit ukiukkut issitsillugu atorsinnaanngikkaluartut, anartarfiit puuinut ilioraavigineqartut. Tamakkuupput Qaanaami eqqaaveqarnikkut ilungersuutigineqartut. Taakkulu pitsanngorsaaffiginiarlugit Naalakkersuisut 750.000 koruuninik aningaasaliipput. Eqqagassalerineq Qaasuitsup Kommuniata akisussaaffigimmagu aningaasaliinerup saniatigut kommuni nammineerluni minnerpaamik 250.000 koruuninik aningaasaliissasoq Naalakkersuisut piumasaqarput. Nunatsinni pisortat inissiaataat attartortittakkat ilarujussuit nungullarnikuusut iluarsartuunnissaat nutarternissaallu pisariaqavissut iliuuseqarfiginiarneqarpoq. Inissianik nutarterinissaq missingersuunneqarpoq 12 milliarder koruunit angullugit naleqassasoq. Der er jo bygget boligblokke i, specielt dem, der er bygget der i slutningen af 60'erne og 1970'erne. Inissiat 1960-ikkunni 70-ikkunnilu sanaartorneqartut aserfallatsaalisarneqarnissamut pisariaqartitsilluinnarput nutarterneqanngisaannavimmatami. Taakkuli akissatigut kinguaattoorneri annertoorujussuupput. Aningaasalli suminngaanniissanersut takujuminaatsippara. Det må være verdens bedste finansieringsordning. Taamaammallu nunatsinni sanaartornermik suliaqartut, siunnersortit Ingeniørit Oqartussallu ataatsimoorlutik qanoq ilillutik nunatsinni inuiaqatigiinnut iluaqutissanngorlugu naammassineqassanersoq ulluni makkunani eqqartorpaat. Altså, formålet er jo at få en bred diskussion om, hvad der skal til for at give en bedre boligstandard. Eqqartuinitsigut anguniarparput qanoq iliornikkut Kalaallit Nunaanni inissiat pitsanngorsarsinnaanerigut. Taamaattumik una politikerit ilisimatuut uattut ittut inuussutissarsiuteqartullu katersuukkigut eqqartueqatiginiarlugit. Men spørgsmålet er, vil de gå ind i sådan en sektor her i Grønland? Nunatsinni pisortat inissiaataat aserfallassimaqisut aaqqinniarlugit maannangaaq iliuuseqartariaqartoq ilisimatuup Tove Landingip kissaatigaa. Suliassarli tamaat isigalugu pilersaarusiornissaa pingaartippaa imaaliallaannarlu aaqqinnavianngitsoq ilisimallugu. Jeg tror ikke, der kommer en endelig løsning i dag, men Ilimaginngilara ullumi inerniliisinnaassalluta. Kisianni inuiaqatigiinni suut unammillernarsinnaasut iterngit tikillugit eqqartussavagut. Neriuppungalu politikerit eqqarsaatersuutissaannik tunisimassallutigit. Ataatsimiinneq Naalakkersuisunit DTU-p immikkoortortaata Center for Arktisk Teknologimit kiisalu Arctic Business Networkimit aaqqissuunneqarpoq. USA-p sorsunnermit timmisartorsui marluk ippassaq marlunngornermi Korea Kujalleq qulaallugu timmipput. Timmisartorsuit qaartartullit mittarfeqarfissuaq Osan Air Base Korea Avannarliup killeqarfiata 120 kilometerisut ungasitsigisaaniittoq qulaaqqutiinnariarlugu Guamip mittarfeqarfissuanut Andersen Air Force Basemut mikkiartorput. Taamatullu Korea Kujalliup sakkortusaarniarnerata kingorna USA-p timmisartorsui qaartartullit siorasaarutitut qulaaqqupput. North Korea's nuclear test represents a Korea Avannarliup qaartartunik ulorianartunik misileraasimanera sakkortusiartuinnarneralu siorasaarineruvoq akuerineqarsinnaanngitsoq. Nakorsaatit Zika-virusimut akiuussutissatut atorneqarsinnaasut misilerarneqaleruttorput. Relax your arm, take a deep breath in. Misileraanerit Baltimoremi University of Maryland School of Medicinemi marlunngormat ingerlanneqalerput. Naartusup Zika-virusimik tunillanneqartup naarmiua innarluuteqalersinnaasarpoq. Meeqqallu niaquata ilusaa iloqianngorsinnaasarluni. Nappaat Zika-virus nunanut arlalinnut tunniluuttareerpoq. Nakorsaatit nutaat akiuussutissatut atorneqalernissamut neriunaateqartut marluk misilerarneqaleruttorput. So NIH has developed a vaccine against Zika-virusimut akiuussutissaassinnaasoq The National Institutes of Healthip sanarfissimavaa. Amerikamilu ilisimatusarfiit pingasut suleqatigiillutik nakorsaatitut piukkussaq inunnut misileraatigileruttorpaat. Misileraanerit aallartisarneqareeraluartut akiuussutissap tunisaalernissaa suli utaqqimaarneqartariaqarpoq. Taamaattorli. This is a really important milestone to be actually testing a vaccine. Akiuussutissatut piukkussap inunnut misileraatigineqalernera tassaavoq killiffik pingaaruteqartorujussuaq. Kisianni nalunngilarput aatsaat qaammatialuit ukiualuilluunniit ingerlareerpata aatsaat akiuussutissavimmik nassaarsimassalluta. Flinching. It's a needle. Naggasiutissarput tikipparput. Uku tassa Formula 1-imi sukkaniunnermi biilit atorneqartartut Sermersuarmi aasaq sukkalisaarlutik misilippaat. Formula 1-imi sukkaniuttartut ilaata Brasiliamiup Lucas di Grassip Sermersuup avannarpasissuani biilinik sukkaniutinik aasaq manna ingerlaarpoq. Taama iliornermi silap pissusiata allanngoriartornerata maluginiarneqarnerunissaa qanorlu iliuuseqarfigineqarnissaa anguniarneqarput. Biilit Formula E-nik taaguuteqartut orsutortuunngillat, taamaattoq innaallagialersungaasarlutik. Taamaaliornikkullu orsussamit mingutsitsineq annikillisarniarneqarpoq. Tulliani Formula 1-imik unammersuartoqalerpat biilit innaallagiatortut atorneqassasut taamatullu silap pissusiata allanngoriartorneranut kigaallatsitsinissamik tamanna siunertaasoq isiginnaagassiami oqariartuutigineqarpoq. Assit alutornassusii. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, aqagu allanik nutaarsiassaqarluta takkuteqqissaagut, ajunnginniarisi.